Борон заманда бер егет булган ти. Ул гомере буена урманда куян атып, куян ите ашап, куян тиреһенән кыуышкырып яшәгән, хатта кигән киеменә тиклем куян тиреһенән тегелгән ти. Бер заман уның янына төлке килеп, «Һин атып тотһаң, мин куып тотырмын, әйдә бергә торайык» дигән. Шул көндән алып егет белән төлке бергә көн күрә башлагандар. Егеттең яңгызлыгы төлкегә бер дә охшамаган. «Һин өйлән, мин һиңә бер байҙың ҡыҙын яусылайым» тигән. Ул егет быға риза булғас, төлке бер ауылдың байына ҡоҙа булып бара. Бай кемдән тип һорағас, төлке Урманбайҙан тип яуап ҡайтарған. Бер ҙә таныш кеше түгел бит әле тигән. Бай төлкө улай итеп, былай итеп байҙы күндерҙе ти. Байҙы күндергәс, төлкө егет янына ҡайтала, икәүләшеп юлға сығалар. Бер йылғаға барып еткәс, төлкө хәйлә ҡороп егетте шунда көтөп торорға ҡуша. Ә үҙе байға барып тауҙан төшкәндә, атыбыҙ алып, ҡасып еретебеҙҙе ҡанға батырҙы. Бөтә кейемдәре йыртылып, бөттө, кейеп торорлоҡ кейем менән һабын бирегеҙ тине ти. Бай уға иҫке генә кейем биргән. Был кейемде кейеү түгел, тотоп та ҡарамаясаҡ тигән. Төлкө бай яҡшы буҫтауҙан тегелгән кейем биргән. Төлкө егет янына барған. Егет йыуынып, ямы кейемдәрен кейгәс, бай йортона килделәр ти. Була егетте атаһы ла, ҡыҙы ла бик оҡшаттылар ти. Аш яраштыра һалып, аш ултырттылар ти. Аш янында егет кейеменең матурлығына иҫе китеп бер генә шуға ҡарап ултыра икән. Бай быны күҙәтеп ултырғанда егет кейемгә риза түгел. Ахыры тип уға өр-яңынан кейем тектереп биргән. Төлкө әйткәс кенә, егет гел кейеменә генә ҡарап ултырыуҙан тыйылды ти. Шунда ла әндән әле ҡарап ала ти ҡайны. Йортонда 3 көн ҡунаҡ булғас, егет ҡыҙҙы ла, ҡыҙҙың атаһы менән әсәһен дә ҡунаҡҡа алып ҡайтырға юлға сыҡты ти. Төлкө быларҙан алда сабып бара ти. Юлда осраған бер көтөүсегә Урманбайҙың көтөүе тип әйтегеҙ тип ҡушып бара ти. Йүгереп бара торғас, төлкө урман эсендә ултырған. Үҙе бик ҙур, үҙе бик матур бер уй табып алды ла шунда барып инде ти. Барып инһә, ҡартайып бөткән әбей менән ҡыҙы ғына торалар ти. Төлкө юлда осратҡан көтөүҙәр ҙә ошо әбейҙең көтөүҙәре булған икән. Төлкө әбей менән ҡыҙға эште һәйбәтләп аңлатып бирҙе ти. Әбей менән ҡыҙ әйберҙәрен егеткә биреп тороп, үҙҙәре урманға сығып киттеләр ти. Шул арала төлкөнөң ҡойроғон күрә килгән байҙар ҙа килеп төштө ти. Йортто күргәс, бай эсенән генә: «Был кейәү бик бай кеше булып сыҡты лаға. Уның йорто минекенә һис сағыштырғыһыҙ байлығымдың яртыһын бирмәксе инем. Ҡыҙым бик бәхетле булды. Былай булғас» ти уйлап алды. Ти ҡыҙҙың ата-әсәһе 3 көн ҡунаҡ булғас, ҡыҙҙы егеткә ҡалдырып ҡайтып киттеләр ти. Егет кәләше төлкө өсәүләшеп йәшәп ҡалдылар ти. Бер аҙ йәшәгәс, төлкө инде: «Минең үлер ваҡытым етеп килә. Мин үлгәс, мине ҡойма артына ташламаҫһың, ә һике аҫтына күмерһең» тине ти. Күп тә үтмәй, егет төлкөнөң үлеп ятҡанын күреп үләкһәне, ҡойма артына быраҡтырҙы ти. Төлкө егетте һынамаҡ өсөн генә үлгән икән. Ул егет янына килгәндә: «Һине әҙәм иткән, мин кәләш алып биргән. Мин йорт табып, һине оятыңдан ҡотҡарған. Мин шулай ҙа ҡәҙеремде белмәнең» тип егетте кәләше менән өйҙән ҡыуҙы ла сығарҙы ти. Егет кәләше менән ҡуян ҡыуышына ҡайтып китте ти. Ә төлкө урманда йәшәгән теге әбей менән ҡыҙҙы үҙ өйҙәренә эҙләп алып ҡайтты ла үҙе урманда йәшәргә булды ти.